هذا الذهب هنا. تعال. Já, og hérna, þetta svona andinu, þetta svona kvörfæs. Ég búin að sá hann anda svolítið. Ég var vanur að halda á hessari, sko. Já, ekki. Ég var vanur að halda á hessari. Það er ekki að tala. Líka, þetta er bara hérna. Hérna er honum þreytt að þá þarf ég að halda á liðinu. Það var komin að skemmta þetta, það er Ingvar og Gylfi. Munið getur hérna brúðinni hérna Hvað heita? Baldur og Konni Baldur og Konni Baldur og Konni Þetta er alveg banna Langar einhverja næst ykkur hérna? Allur saman Það er líka þetta næst ykkur í öðrum dal Þetta er ekki fallið út alveg? Jú, þegar bara ef þið eru svöngt þá getið næst ykkur Það er það út um andur Það þarf við verið hérna Jófum Það er það. Hann með kökuna, það bjargaði svona vel á fimmur ásunum fyrir þetta leita á honum. Með kökunni. Var hann þá með kökuna? Já. Á sér. Ég held að það hafi verið búið að ljóstra ansi mikið uppi með hann hóp eftir þennan dag, sko. Glæsilegt veður sem við fáum. Það er góða veðrið. Það er enginn orfa sem vindi menn manni, sko. Koma svo. Það er enginn ábyrra neina sem sagt þér. Thank you.
Og taka á loft. Já, taka á loft.